Pemerintah Kota Banjarmasin memperbaharui sejumlah aturan nang telah disepakati dari pertemuan bersama Polresta wan anggota BPK wan PMK di Banjarmasin. Dari hasil pertemuan, pemerintah kota akan segera membentuk Dinas Damkar nang khusus mengatur sejumlah regulasi, di antaranya terkait pembagian zonasi wilayah, batasan usia relawan, hingga sanksi tegas jika melanggar aturan. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Pemerintah Kota Banjarmasin memperbaharui sejumlah aturan nang telah disepakati dari pertemuan nang dilaksanakan bersama Polresta wan anggota BPK wan PMK di Banjarmasin. Dari hasil pertemuan, pemerintah kota akan segera membentuk Dinas Damkar nang nantinya khusus mengatur sejumlah regulasi, di antaranya terkait pembagian zonasi wilayah, batasan usia relawan, hingga sanksi tegas jika melanggar aturan. Pengaturan tersebut akan disesuaikan dengan revisi Perda Nomor 13 Tahun 2008 tentang pencegahan wan penanggulangan bahaya kebakaran. Wakapolresta Banjarmasin AKBP Pipit Subianto wayah ditakuni Prima TV kamarian Selasa 11 Januari 2022 menyatakan sangat mengapresiasi keputusan pemerintah kota untuk membentuk Dinas Damkar wan memperbaharui peraturan terkait zonasi wilayah wayah terjadinya musibah kebakaran. Pipit Subianto menyatakan bila kepolisian akan turut melakukan pengawasan terhadap bubuhan relawan barisan pemadam kebakaran tersebut. Asistensi dengan apa yang sudah disampaikan oleh Bapak Wali Kota tadi, itu nanti akan diformulasikan atau diatur dalam aturan pemerintah daerah dan yang lainnya, itu nanti akan mengatur dari situ, untuk pedoman dari situ. Tetapi yang lebih utama, kita dari kepolisian, itu bagaimana kita menciptakan suasana Kamseltibcarlantas, kondusivitas dan keselamatan. Maka dari itu yang sudah kami sampaikan, kami sangat mengapresiasi apa yang menjadi antusiasme baik dari pemerintah daerah dan rekan-rekan dari BPK maupun PMK untuk menjadikan kegiatan yang dilaksanakan oleh rekan-rekan BPK maupun PMK itu bisa menjadikan tindakan-tindakan atau pertolongan kepada masyarakat yang bisa juga menjadikan keselamatan semuanya. Sementara itu, rancangan wan ketentuan bagi BPK nang akan dibekukan melalui revisi Perda adalah anggota Damkar nantinya akan mendapatkan asuransi, uji kelayakan unit atau armada secara berkala, pembagian zonasi A wan B dengan batas Sungai Martapura. Selain itu, masing-masing unit BPK maupun PMK akan diberikan tanda berupa stiker atau warna khusus sesuai zonasinya masing-masing. Sedangkan khusus pasukan lapangan harus berumur 19 sampai 39 tahun. Sopir harus memiliki SIM sesuai ketentuan berlaku. BPK harus berbentuk organisasi wan memiliki sekretariat, wan BPK nang melanggar aturan akan dikenakan sanksi.